Maramo Soninko lelendo xeri, xibaarun fay ku ga gil xaranga xatilen ka suganinte Sahel TV. O ga xibaaru ko jopana xara na xube xawt nanti parti be ga taranga IPR daru idi kayiti bundi, ken kayiti noxo ŋa yer kebe ko nanti lenki kota ŋa, soro beni geni IPR noxo ŋa, i ger sugandi ne ɲa birembe ger kayiti bundi nanti yin ko a ɲana député ni ado maire ni do conseil régional ni ŋa. Soro ku be ni butu gi bagu, i da bagu IPR noxo ŋa na tu india nanti sere su bagu IPR. Angare parti tana angani poste be IPR a noxo ŋa perde ya. Yo, wona tuni xaya nanti IPR gili gari kayiti ke bugundi fo be ga telxo nanti i gar soro beni wutu député ni ado maire ni ado conseil régional ni ŋa parti ke noxo ŋa serge be butu ke ɲani giri parti ke i daga parti tana ni. Yo, ke ɲani sababu daru gari gongo ŋari ya nanti sere su hawta ŋa bogu parti ke angara parti tana angani poste be a noxo ŋa perde ya. Parti be gani Tawasulu i xa daru i xa kayiti bugundi, ken kayiti noxo ŋa yer kebe ko nanti gouvernement ke a nan sabari a nan giru rono, sorondo, soro be ngen xo gili ga wotene nanti ani wara i yimina sugandi sere be gal ni danga. Ati iti konge maxa iti korosi ŋer kebe koyiya nanti jamane ke noxo ŋa noxuni wono ŋa. A noxo, jamane ke i lefi kitu ɲa lono nanti soro nga sugandi ne ke i kitu lono yi. Yo, ke ɲani Tawasul gere ken ko nanti gouvernement ke in sebere gili wacca i maxa ina soro ŋara. Yimina, soro beni ga liɲi danga ini wutu ina kullo do kaniya. I maxati soron forcene i konge maxa. O gana gino tel xadanga assemblée ke, xawt nanti assemblée ke, ke naxani mansu i do session me. Yo, nsimi maxa iti talata kebe gari nani golle ke raqu nga xaw timen dono ŋa. Yo, ken saxe kebe kama iti xawt nanti golle ke raqe nga xaw timene. Yo, wona tuni xa nanti, ku beni gano ŋa can simi maxa kiyani assemblée regere ŋa kat woteni ku beni garini. I taxe legere ɲa fay ke, parce que o gana daga woteni ŋa ala ɲan sorgo bono ŋa i taxarini. Yo, ke ɲa sababu i gari ke session noxo ŋa ketina fo gabe deberi. Yo, xa tuyinta nanti ku beni gano ŋa gili député ni ŋa. Ala ɲan soro beni gari candidat londi gana wo gagné inari ku beni gam gagné xa intimi maxa intaxarono assemblée noxo ŋa. Awren talata ri yani gollu ku raqu nga timene noxo be gani assemblée ke ya. Sere be gani porte-parole gouvernement ke a gani docteur Mohamed Lamine Wul Cheikh, worko daru xibaru noxo ŋa. Nanti arko nanti jamane ke xirse ŋa lenki kota ŋa pouvoir ke be yaga noxo ŋa anta bakke ya wure nanti bak pouvoir ŋa. At régime ke be ga ra wure gouvernement ke be ga xarusi xa tuqeya. Yo at sere be gana simma nanti, jamane ke xirsen telle antin xo ɲagam fini famu. At lenki soro beni ga tini danga opposant ŋa ngo ga digamu i ga kebe deberni golburu ɲani. Yo a sefe fo be ga tele xo gilli sere be gani parti be angana bogu ken parti angana daga parti tana. Ati an xo angani poste be anga perdine ya. Yo daru yani agar kengo conférence presse. Bireme xibar sanxano ŋa i teɲe i gar tirndi question ɲugoni agari ko. Corona xibar kuɲamon yaman xaranga ti marché capital ya. Marché capital xa gouvernement ke di kayiti bugundi. Nanti noxo xase ke, saxa xase ke be gani no ŋa nanti soro ŋa oro bito segme jatiya. Bito segme jatiya ina no ŋara, parce que no ŋa iti, tagande ke be gani no ŋa tagande xase ɲani konu amma rexen soron kama. Iti di noxo kurmantaga lenki kota ŋa i suna ngirndi kat no ŋa. Yo ke ɲa sababu o ga daga capitale o gar fa i soro ŋa moxo be yo soro kun sime maxa, golle ke amu gemiya. Yo xa gouvernement ke ke amurun bito segme jatiya kiniya nanti na ken noxu ina wara. Mara mu soni ko kone xibaru be gor kit xaranga gille xatalen ga suganinte Sahel TV arna jomoki.